sabe asengenjo yokwyarigania egere tuchikosoma lingana lya Nyasaye tata bwagerire ntwe twanyari ko litukeri tata mochenu lye litwariganirie asengenjo yogocha ko iwaringana lyao na asabire nga tigagoitera seringane liga tonyora maya amonogo seseniwa ogokorwa sole aselie taria Yesu twasabire na kwegena amina lingana lye lituko lya lero korwa segetabu kia Ayubu egetabu kia Ayubu 30 tosome 11 na 12 egetabu kia Ayubu 30 tosome 11 na 12 yego kwananga kobara igwere na komokorera lirolio mbabe bago seseneka asamatuko abonsi na inde mbabe bakwegokia ase obogima bwabo Malikaya twasomire nigago kwanera igoro ya bonsi abaranyare go chicha somo nene na inde banyare koigwera lingana lyaye Amalikaya igago kwananga ko bara igwere na komokorera igonga amangana twaligere iryabo nigarabere nyekero bara moigwere na komokorera lichibu lyaye no goseseneka igonga ogo seseneka tikolikorwa asengencho kero kende yobongaini bwao kosencherogo koremere masomokia kosomanyete gokora yaya ogo seseneka nigo gokorwa somonene amalika machenu gago kwananga ntobwato go seseneka kwa mwanya bantu okugo tari komenya matuka mange na ine ntobwato go seseneka kwa Nyasaye Amalika ya machenu gago kwananga ekero toganetie ogo seseneka kwa Nyasaye nigo to koigwera igonga amatokeo yo koigwera no go seseneka nage kogera Amalika ya twasomire igago kwananga kobara igwere na komokorera igonga Nyasaye naganetie tonyare kogenda asare asengincho yo komoigwera nganonye mwana ndebwe nsipi oyo gokoigwera nigo komokorera kene gyo nsipi oganeti kento nkeyo ora motebye kosara gotebye omokorera to mokorera ekiagera no manyitenga omwana oyo ngokoigwera ale nagiye kogera Nyasaye tago totebya nga ekero turarorekane ko babegenwa tonyare kogenda asare tomoigwere ere nanyare gochikia ogoseni kwaye gochasama gimaito Biblia gukwananga nga kobara igwere na komokorera lirolyo mbabe bago seseneka na asamatuka bonsi Nyasaye nanyare gochikia ogoseni kwaye gochasama gimaito ekero turanyare komoigwera igonga onye koganetie kende kyonsipi asobo kimoboiga Amalika machenu gago kwananga tonyare kogenda asomo nene kwetera soko moigwera na intwento nyare konyora kende yonsipi toganetia sobo kimobo ekiageranga Amalika yegago kwananga ogo seseneka kwa matuka mange nigo gokorwa asomo nene kurendo ogo seseneka nkore mwanya banta konyora ase chinchera chubo kore kanu ogo seseneka nkoro monta konyora asokorwa maaki ogo seseneka nkora abantu bakonyora asengincho bakoibera abande asengincho bakounere abande okuta lyogo seseneka tatiga intwego etera sama isaya mwanya bantu nabo tokora ngo muntu olyo sesenigwe ekera nagachete buya nabwate migondo nabwate chigari nabwate chinibo chinyinge chitugo nabwate abakori emeremo abantu bare inse yaye bakomokorera twarora ngamaene omuntu oyo nero sesenigwe nainda twanyara kwebwekania amono omuntu olya ko twamomeire nigo tokomokwanya n'amaboka abere nasama sikani ekiara tomanyete nere Nyasaye sesenirie lakini abo asatara sesenigwe na Nyasaye niga sesenirie amone bintu byamwanya abantu nainde bikero kenda nyorira senchereta wenereti yageranga ogo seseneka kwabo tigo konyara komenya asamatuka mange kwamenya asamatuka make nindo chomora yoyomo akero kenda mangana atachete ko bamaronge
omochio ye ko yitase ogatago kokaera asengi nchukero kende ama seseni ayibete ga konyora ayanda mange nigarenga yobunereria ekageranga as amatuka mange ga chikoera nere karwa sobo gambiobo omochioria okanyara gotigara gotago gete omochio tari kororekana gosekende nkero ekiagero goseseneka kwaye obonda bwaye nigabonyorete asenchera yobunereria asenchera tari endonge nege kogera nyasaye agototebia seringana ryaye onye togane tio goseseneka kwa boronge tigatonyare kogenda asare niga gukwana nga kobara igwere na komokorera igonga okoigwera no komokorera na kugokore tu goseseneka na kugokore tu kugwenigwa na kugokore tu gosiborwa akero turanyare kogenda somo nene tomoigwere na bogo tonyare komokorera bibiri gukwana nga koetera so koigwera koria no komokorera nkonyare kore tu goseseneka kwa matuka mange nga naende nyasaye kaba sesenirie amo nebinto bikorerekana naba sesenie amo na matuko amange nyasaye nanyare ko ba matuka amange bakomenya nyasaye narusia marwaire ko ruasebare nyasaye narusie mechando ko ruasebare nyasaye nabaruseria babisa nabaruserie kerero nabaruserie miaka ye miaka meke mukine momenya matuka mange okona kogwancha kwa nyasaye na ile kogera marika nyasaye gokwana nonye nase gitabu kyaba Ebeso isanemo inga inue abana bake igwera isona nyoko nari muranyare komenya amatuka mange naenda ikire amunogo sesenia igonga oko igwera nigogo komenta matuko oko igwera nigogo koretera ugoseseneka oko igwera nigogo koretera ukugwenigwa oko igwera nigogo koretera maya nakiyarenge buya ayo mwanchuone otegerete ringane riga onyare komo muntu komo igwera nyasaye abandi ngoteba bari komokorera nyasaye lakini okomokorera kwabo tikori ko rwaso ko igwera nabo bakomotera nyasaye buya nabo bakurira ringane nyasaye buya lakini yoise korigererie bintu bagokora oko igwera nkori konyorekana ose nkori kororekana asoko mokorera kwabo nyasaye nege kogera mabika macheru akokwananga abako moigwera na komokorera soboronge nyasaye nanyare ko baretera ogosesenigwa nyasaye nanyare ko bamaya nyasaye nanyare ko batinya tata nanyare ko bayinyora abarusi ko rusabwa sobota ko bwere abayikaransi asemesa yabanda amona batenenku iwo moko igwera nkoko chore ko rwabwa seribu konyare ko goikaransia amona abantu bakwenyara onyare ko yamoneme asemesa yabantu bakwenyara okomo igwera nyasaye nkonyare ko koretera ogoseseneka kindi Josi pyoganeti nyasaye nyare ko gokora aseri tukeri nyasaye nyare ko koa aseri tukoria rero kabo muntu ko igwera ringana ryaye tago chocheria ringana rya nyasaye tago ikase orore ngaringana eri omuntu gete ndiriri yao yaya nyasaye buna ndetira sole ondetire kiagera manyite ngaringana eri yao naje rigwenerete nabo igasenge njore ringana eri yao moigwere nyasaye kabo muntu komokorera nyasaye na nyasaye nanyare guseseni chinchera chiao nyasaye nasenye byasara byao nyasaye nasenye chituko chiao nyasaye nasesenye oroiboro rwenda yao nyasaye nagosesenye kogo soka na kogo soa ekiagera oyogo sesenya amonogo sesenya gotari koera inyasaye igotagete ko batebyanga mwanya bantu nabo bakorere nabo bararekane ko babogosenya sore lakini yogo sesenya kwa mwanya bantu nkori okwa matuka mange nigokoro kwa matuka make anake kogera nyasaye ntumire onyare ko manyobo bisi bwogo sesenya kwa mwanya bantu amonogo seni kwa nyasaye na yakora bago ikase banyara gotebye umuntu nga nere buyo umuntu akworokererie
buno ko bwate enswe wetani ko koletere enswe nikiye kogera ko goteibo ekiagere enswe ya koletera nechere ke ko boma tukonsi na ndeke ya ekero ya eri igo gotigara gokogania nganga ina inde korusio muntandetere mara kari ngaye ka urareterwe mara kari ngaye ka urakonywe nanye manya bune enswe ye gotoka onye no nyega tieta karuba kabwata naje gendo rube ekiagero se komanya kwebwatera yebweka nobe goko genda kwabwata ekero byaherire naye kogeranga amarika ya machero gokwananga na oragereriwe omuntu omosemere timonya bantu korende nasesenirie omuntu omosemere tinyasaye igonga okomosemeria nyasaye nigogogo kutoretera ogoseseneka nigogogo toretera ogokinigwa nyasaye nanyare gotoamaya ekero turatoke tomosemereti nyasaye na indetari mwenye bantu imbu yagotwara abasani lakini abasani aba nere buya na indo nyare komanyanga chinga kingo ikachire ekere mechandera agochere ekero bokongu bora agochere abasani abagotamakuru asore abasani bagokwanga lakini umosani Yesu akerura chicha sare unyare ko mwegena ereta kogotiga nogene kera abantu barayike batebe ngoyogu kero kendo urwarire oyo tyokire oyo ngokware nyasaye ta kogotiga nyasaye nabe kateneine nsemo yawo mosemeri nyasaye to baisago mutigo monene ayo moginoria kende tike baisago korusia so monene nayo tara mwege na nyasaye tigari nganeri nyare kogokonya neta keiro nyare komanyanga oko seseneka gwekene nigo gokorwa so monene natali asemo nyabantu amarika ya macharuga gokwananga korende onye tiba koigwera nigo baratigwe nigo baraitwe nemioro elyo bakwe batamanyeti amarika ya macharuga gokwananga nainde babe bakwegokia asobogima bwabo bonse nekero barabe tibaigwereti inga nyasaye nanyare gotomara ori ababisa banyare goitwa amone mioro bacherwe baitwe batamanyeti asengenjo bangire koigwera ringana nyasaye okoigwera nigo gokoretera oborendi nyasaye niga gokoretera oborendi naye kogera gokwana se gitabu kya Saburi ngana tumu mu maraika oye anyare gokorege tuori asomo chio anyare gokora anyare gogotangana asenchera yao nyasaye ga gototebye ngana tubikira oborendi na tumu mu maraika oye akorege tuori asetomenyete asengenjo yogotobekira oborendi ngekero turanyare ko babantu toko moigwera ngakorende ekero turabe tutari ko moigwera nanyare gochikia ababisa nanyare kwatore kwatemegu yababisa bachichase tore amone mioro asengenjo yogotosiria nengaki yogosirigwa nabera toke ngatomanyeti naye kogera mwanya bantu atamanyeti lituko lyogokukwaye naye kogera mwanya bantu atamanyeti lituko mwebyago chabuaye naye kogera mwanya bantu atamanyeti lituke mechande komochera ayonsi nigago koreka mubaso kano mwanya bantu nebwe spia tamanyeti asengenjo kero kene twangire ko muigwera nyasaye amarika machanu gago kwananga ekero turanyare ko muigwera monene nyasaye na tiche emegwa yonsi yababisa na ticha maoro momonsi aje babisa bakunyire maminja yaito na nare go tobekiro borendi ekiagera toraba igweri go chiasare na ine toko mokorera asobwegenwa mokorere nyasaye ko bwataribaga mokorere nyasaye ko bwato mobero muya mokorere nyasaye ko bwatenibo babisa babo nindwanie bari barabakire ko barwania ekiagera babe yabegenwa gocha sende ngekero rabo mwegenwa gocha somonene nyasaye ta kogotiga asamaboko yabachandi bao nyasaye ta kogotiga asamaboko yababisa bao tata nanyare go kwamaya
tata nanyare guchicha muno guseseni wakwaye Nyasaye nanyare gukoigorera chinchira ekire kitanya koigoka asobogima bwao nanyare kugwaterenchera mwanya bantu ne bwensi piatanya gweta naye no nyare koyeta amono mogoko nabo igonyare komotogyo monene Amerika ya machenu digago totebya nguko igwera no kuya tigato moigwere Nyasaye timanye tingange ntoki kero kende kera nyare gokorusia korwa somonene kera nyare kogwatanana korwa sobwege enwa bwa Nyasaye ekiara Nyasaye nkonya kuriga ryaro bwa abege enwa anyare ko batumia anyare ko basesenia na kubaletera maya ngoetera asobwege enwa bwao Nyasaye go chikogotumia Nyasaye nagane tianyare ko gotumia ekiagera goetera asore anyare kwenyorera obonene anyare kwenyorera masikani anyare kwenyorera togyo igonga Nyasaye gagotumia mwanya bantu kweroseria obonene bwaye nekero turanyare ko babegenwa totene na seringana ryaye erengo cyare go tutumia tokoleka nabo gosesenia gochia sare tiga Nyasaye anyare ko bamaya tiga Nyasaye anyare ko basemole bo mwensi amwanyora liba buryo gotegera lingane liga mwegene Nyasaye kaba begenwa gochia somonene ko mwegene Nyasaye tariye ntokerege kongu kotene na soboronke bwa Nyasaye tikeriye gento kierigori ngarakini goetera seringaneri litari kororeka nerigori no Nyasaye abiseto gose ogocheneka kwaye no Nyasaye abiseto boronke bwaye no Nyasaye abisete okogweni wakwaye no Nyasaye abisete ogoseseneka kwaye tiga tomo semeri Nyasaye tiga twe bisasare ekiagera goetera sare turanyoro bore ndio boikerano igago kwona ngere nanyare gotogokia asobogima waito bonsi Nyasaye nanyare gotogokia igago toriera chira ngekero turanyare kogenda sare tumwegene na tore nanyare gotogokia amona mayaye onye koganete Nyasaye akogokie akoretera goseka akoretera obosio bwo mochengo mwariganie asobogima bwao Moheri bagagambe agambere nkoro yao naye nonyare komenya obogima boichire amono morembe tigato sabe kongo ikomo elio weringane liga tata na inde nigo twakobakire na kogotogia na kogosasima ekiagera ngoetera asobore ndibwao ngoetera asobwa nchani bwao ntutu anyarie ko lyo litokeri na sabeire bonsi abantegereire tato monene na chikirio goseni kwao na chikirio kogweniwa amonogo siborwa asebonsi abare basibire na sabire ngatato monene litukeriga litarachikoera kaligo chaka tigo buyabwa abonyare ko basabantu bawo na sabire moikabu obwegenwa na sabire moikabu okogokorera tato nyare ko basabantu bawo aserietaria Yesu Kristo bia mono tate kiagero chiko bamona intwe gatogo chaka litukeriga na sabire nga Nyasaye otorae ototangane onyare ko bamona intwe aseritukeriga aserietaria Yesu na sabire na kwegena amina marietane Pastor Steven Mweresa namba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 Yonkorandia amone kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe hoko gene nchira ya iranda nyagitari chimita 500 chioka kurwa separa yeram ekenyoro gekorokwa nyandiba tiga Nyasaye abasesenie na ndanyare ko bamaya yelitukeriga seseniwa amina. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono yako nikirundekerene Nego kurendera Chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonko bwogusi Neji kaunti chito etanaine Una e kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet
Kisumu, Migori, n'ekisemo kinde kinyinge. Nigo kotonyora asite kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, obwensu, vuomogusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire ekyo kira Sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugugwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujyakire kura asichi awards cha communication authority kuza awards omwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere na ibere rike SMS erieta kuza na kuyituma gucia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asobo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoromono soa asumutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha cyabarya baito bemerubyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bwomugusi kiremambia yamatuko yiwike Ndizi TV obwansu bwomugusi. Jumuri nande ni mambingi atokonyana na karoliri tuko ulia chumaina chitariki nisa tomotinyo yogatano mwaka bujirubere ne meronke bere nebere nande karangu kwari na somurubere bu Ensakia bono mambia karoliri tuko ulia chumaina ligi yenya sa twanje yatwa chagete ikiri tukuri goro nande bono nanto ikiri tuko ulia kabereri iki eliri tuko ulia chumaina chitariki sa topana na tekirikote motinyo yogatano mwaka bujirubere ne meronke bere nebere kureli bageria bana mo kwari ne ndonse sobera tumwanchu murigereria ndetunya tuko jakanayo murubere bu Ensakia bono wega chinseto chabono mambina mange twakwarheneri tuko ria rero ria chumaine kero tuko chikuriria mangana mayanga kyategete ko ritukurioro tochikuriria magasete turigirina ngaki airo borito ritukuria rero boigo ndochikumorekere kero rituko ria chumaine botambe twakwanira amangana yobochenu ne bintu bilbito tanaine kero ritukuria nonde tochikonyorana na tenacious como kurwasi semo ria tenacious katoro chikukwanira mangana amangi guru ya afya ya ito igo tosuka kyana mangana kwari eli tukuria lero nyara gokoba amona inche goika omweli mwanchu muriria nyirana na manga kwa kanate kuruditku uligoro goika aboniga na mange tegete anne kero abaisira bar go chengralitku liabo liabene kero bar go koromotinyo bo Ramadan baga chengralitku ligoro ndoro jene kero banyarite bakoboria kero go chengra bakabune kero to kwenda chikura chumwa ko to ende chikuri kitubwata morembe kero baraibe ikiba abaisira mba kwanete na gote abuna nire biya to shere bago sherekea nande bakaboria bakenya bonsina baralio morembe kero to kogenda asobochori bonne bu mwako yugo igonyoro aborokiwa bali bakoreta matemo class 9 class 8 nigo bono bawuchugoswa bene ase class gya kyanda guchakira tukuria mambia ekalutro cha bayiboli bakare kwe murungani mona ote abuna ebitoke karobya kaire hande nigo bakare gusabuchi bese chinene mono hande nyirubuna ekarabana bagosoa omwaka oyiga ase skuru botambe nige tamwe ndangani yagachakira omutienyu mutangani uyu kabiri January kolende nigo bona abana bagochigosoa ase tamu bagochake tamu
angegati iyo mwaka inandere buna gurubono goikumotinyu 12 abana abo bakorire omwaka kose babiri class ya kyanda nando bachikwenda se class ya 10 go bayibone go bandate kurira mono na mange na kwarganira somurubiri bw'Ensakia no kuburi kwane buna ando sia soberete tosuka nyorana nabo kwanda gotobwatia sensemeli yemitandao Facebook tonyora Ndizi TV News poiga sensemeli ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News utarikweba gototweet nabo gototweet @Ndizi TV News ekerengeli kyao ni gutukiaria ndikirenza kireta eka kwetira ase namba yera seskini gorabu nabo totomera todenga kikwabo na kirobereti litko lya obuya ligasi yao ni li maitomo gusine tingije kingain kya akubuka mambia horiyo bundi bwagaja embrake gotu oswa mwahe mo gusianda onse asoberete bali jinsi ja Michael bali jinsi county chinde otige county ya Kisii neye ya Nyamira bali si county chinde chonzi maite Kenya ito bati county 47 bali si county bali bakotonyora wetira sensemeri midanda se county ya Nairobi county ya Nakuru ya county ya Bomet county awa mpaka county ya Laikipia paka none county ya Marsabit asega igabono abantu babekere tukota soka isiko jakera chinza 12 cyamarago bago chinza 12 cyamambia na barabungotonyora barasinjira ya bene tenda ligelia kegombara bya basoire ime yumuroberi oyo ochumaine ime yumuroberi bw'Ensakia nara gorokuna Sapron Saro Okoza out I'm right there with you from Ayora South Mugirango mbiamono Sapron asokoba ime yumuroberi bw'Ensakia litiko niria chumaine emambia engia Elija nyankwanga nera oteano alime yumuroberi bw'Ensakia litiko niria chumaine Erigi Osoro awatani kondani korwa Keumbu litaro na Susi Riru Magwite Keli Esther Grezio Onkwenyi Grezio Mbati Charadi Kagaka Abeba Josunsongo Dadi wa Dadi Lilian Kelly Sabron Saro Okoza Sawe Togatembe Joshua Songo Omoturi Vincent awatano abalime yumurobelio bw'Ensakia babo kirebono mambia Keli Esther awatana korwa bubasi nyaboterere amolioga na mamu mwabo Mary Inyarangi Sara Beki awatana count me in kutoka Oroboti Kisii natakia my mom mamu mwabo Agnes Mura tatu mwabo Lawrence Mose Reverend Lawrence Mose na mafans wote wakibndi asubuhi njema Keli na Esther Keli nera nambara gotana babu ke basoime yumuroberi bw'Ensakia bono mambi dere wapunda Elkiosoro Dadi Wadadi Dolphin Yabuto Previn Nyamo Yopes Yobeshae Ediva Yeskim Kevason Bosire amona abande akabateina boka maso ime yumuroberi bw'Ensakia bono litiko lya chumaine karotro jina liru mbendiro ike lakini mugasonko barore kyanya saene rumaitenga kritiko lya ali robereti Dalmas Ombuya Kurumachakos niko ndani ya Ensakia mpaka Embaro Mochenwa oi Dalmas Ombuya mbiamono Dalmas Ombuya sokoba ime yumuroberi bw'Ensakia bono mambia Kevin de Nturungi kurwa Motonto Pez dundi buna botambe mbiamono asebali mandata kutoma chichumbe jeno na watana no mole ime yumuroberi bw'Ensakia bono mambia nara okurukwa na Esther Kaya nera otano asoire ime yumuroberi bw'Ensakia bono mambi na umiondieki kujinsa majijanya mira nera otano asoire ime yumuroberi bw'Ensakia Elija kwanga nera otano ali ime yumuroberi bw'Ensakia otano tarigosuka bakatwa korire umuroberi mbiamono Sara Beki nera otano ali ime yumuroberi kabisa obokire buya nara otano ausisiniwe na marandia aruda sembeo na bukana nyasaya yona tuna pastor Mweresa Wiri Pasu otano no ali ime yumuroberi bw'Ensakia otano bokire buya kabisa Chones Nyamesa nera otano no ali ime yumuroberi mbiamono Chones asokoba ime yumuroberi bw'Ensakia kabisa Magi kwamboka Magi kwamboka nera otano ali ime yumuroberi me yumuroberi bw'Ensakia litiko niria jumeni mwajumuriria na igendera gutuma uchumbe yawe terase namba yera seskini ya urabo totenga kyobuto bwatete nakigwabo kirbyanga kiroberi litiko lyao no embali mbare bakire korara boni bari nkasike bago kyabutuko meto mugusini ngaini ne county ya Kisii ne ya Nyamira osese kwalenge ni mete rega sinjaje kaba 24 hours economy na bari nkasike bago kyabutuko bakwirina uchikorare tuko deina na inwe muraturire lyake irinde muraike mugasainega
arona bokora arara kerinde ma kweligania gochikwenda ase kibago kelituko gosikyo botuko bwao omwanchumuriria iganda ase sobete na ireri bagaria bene gukwarigania asomorubere obwensakia kana hoteina ni goreri tukuria chumaine ligi ya chitarikirisato omotienyi no yoga tano mwaka bajirube ne 2022 karabo mtutugarite matuko 97 gochia sobo jorio bonne bu mwaka oyoiga obu jokerekana chitariki kianda motinyi watano gatatu omotinyi watano gatatu mwaka oyoiga ikobona abakenya baendete kwerigania gochia sobo jorio bu na manga korekana abande gisemi baendete kwegaza asisemi doroje mirobenete kubekwa sense yeito ya Kenya ilikwene kibona bochori kuchibro korekana asenjera yo bwene no bwasioku oyore magaye kamera yo kwena kibona ose assistant ya kabere yo kwena kibona ediogi ne chibiche chago cheira asenjera ya bene John Kebati igoni ngoteina kabamo 90 go komoire tenda Canada sense million ya kabere studio indigi ngoirana ngoire wikasa magasiti ritukuria rero tumanye narari airoborito ritukuria rero igo kokubori toska Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura yugonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigeri ya kurochi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere ugose otutarire ase chiabisi chito echichira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe twayichanire koraliugukwa w'umugambi retired senior sub chief Lawrence Omari Obioto kurweranda sub location nyakoe location Geteri village nigo are omwanu nyagosira Obioto Nyaboga no munyina nyagosira Alexina Nyabuke Omari nigare omugaka bw'umunyina Teresia Mukeya nigaro y'omwabo nyagosira Joseph Ogori nyagosira Francis Onduso nyagosira Alois Amecha na Salome Gesare nigare ise Justin Onunga John Mbaka nyagosira Jackson Nyamweya ujunendu nyikanitebuna Soteri nyagosira Pauline Monchari Pacifica Moraha Elmelda Kwambuka Grace Keruba na Shadrack Mumanyi Nisebiara Salome Kemunto Joyce nyagosira Rispa na Stella nigare sokoro ya Zipora Eric Douglas Rispa Anthony Dennis Charles Baker omudirector Kisii County Omori Naomi Ruth Benjamin Deborah Isaac Duncan Ogori Lynette Catherine Nyaboke nyagosira Barongo Munyangi Ogori Ezekiel Mam Olga Onsinyo Marika nyagosira Mora Abigail Manuel Amos Duncan Josephat Edina Lillian Isaiah Olivia na Immaculate abachukururia baye ngamona Cynthia Mike Jaden Omari Charity Claire Ian Kipruto John Omboke Justin Quinta Biliana Emmanuel Glory Britton Steve Alex Pauline Dylan nabande omuchango ni gorabe Jumanne chitariki 3 ecyumutienyo yo gatano asenkaye egotoka ensemo ya embassy nigo ararusigwe asenkendu ya Krista Marian litukore Jumatano nako ni walitukori kubwati ali Alamisi chitariki 5 cyumutienyo gatano omwaka yobwekiri bwibere ne 2022 asebali bonsi ibanyoliru no gwakwa kubwatikana no gusira kuyo mwabo nigo twarure enkora yaito Wima
Electricals and Electronics n'abaonia b'ebintu by'okuyiga kestima ne electronics ky'okutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chibirika ky'okuberia mache, DVD players, chi machine ky'okugingira ebirobu by'estima by'eki aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School ni sukuru jekerero ibwata magacho yichi permanent amacha mayeyukunywa estima asebirasi byonsi neri bagali nene asaboroki wabakogosoria nebintu ao bagotumika asokogosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegereria aboroki wakontimbo naboigo nkwangira bari abantu oreta abana babo amatuku yi weekendi kontimbu nigebwate aboroki abaisaine naboigo nkuru wabali ndagera buchia saboroki wababo ekiro bali skuru ayirira bwanko onyorera umwana olivaga ase skuru iyo asoko batalera ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose enoti isano na ibere eyemo inye isato inye enoti ayemo kianda isano na isato. Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebirenko bigoro. Umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asoko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ichiri bwibere nemero ngebere na ibere rike SMS erieta kuza na kuyituma buchia se namba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi Gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television wanchete ase kategoria free to air television station. Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoromono. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusoko bimba kwa maboko namagoro, fibroids, diabetes gusoburwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Chimashini cheito gochigo kurigere choka nduto koereza bunorwarete wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentugete na gentugete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakorire tokonyora umurwire oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage. Naboku mwakire simi omudirector w'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inye isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batalira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Mwana mwajumuri kero chorete kurigirita seni Ndizi TV mambia wana katura sumuro birubu Ensakia bona mambia ntara sama kasi baraba na riba kulika Facebook ya Ndizi TV News bagote no bali mi yumuro berio Edwin Oliku bagote Edwin Oliku ko murongo watching you live atani katurigirita live kwentera senseme ya Facebook Charles Ruanga okato atano mwana Charles Ruanga kuro kenguso salamu niko ndani ya show with the well done Inyaole Silvia Mora Rafi kwambuka autano alime yumurubiri bwensa kabza kerabu kana marandia abukana yasana ndende gutubwatia autano alime yumurubiri habani onami watching live from Minnesota autano ni gaturire kurujinsa majiri ya Minnesota omotuli Vincent autano ali kurujinsa majiri ya machoge urabu constituency itongo bogisankyo seito watching live kurujinsa mechumbia mono amashabikito 11 musidi amashabikito semoberete tubwate team chini ya maji team following imbara na team diaspora mbiye mono bali baendelete kutuma chujumbe cyabo gwitera sensemeri yemitanda nsema ya Facebook nabo gotonyora Ndizi TV News boigo na sensemeri inde ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News nabo to tweet @Ndizi TV News karengel kyao Noto kiargan tikirensa kireta eka wetera ase enamba ere ase nambi ira seskini ya mwanchumurira bono tiankuire ko ikasa magaseti yelit kurerero ekrombo te gaseti ya testandard amo ne gaseti ya the Daily Nation oroja bwa seskini ya urabu gaseti ya the standard no ere gabu ase egote babuna the pardon for parents in new year school ekero muri gaseti te gaseti yo obolito agate abuna omosigo gojia sabaiboli ekero kiro mwaka ondo moya bwa masomo onyeru nali na oteritangana abaiboli abangini go bana litebuna school niko yagacha kire January gosomo tinyu mutangani bwo mwaka kolende niko gorengano buri bwa COVID-19 mna bajete bwa turbaniense ya Kenya nige kalenda ya chinjetiwe asebono etamu entangani aboroki bwa class ya kianda bago jugosoa etamu entangani omotinyu yo gatano kitarikinye cyo bago chakalituko lyangyo asebono abaiboli bateruna nigo yababerero mosigo kero umwaka bochakire gose new year ya chakire ya amasomo igobono form 1 sigasa bana bali ba class kia kianda nigo bawchikoswa jiskuru litko lyamambia ngira baiboli bandate kwe murunganiri igoro yechibese chigoro mono cyukugora uniform amo nebitabu na nechi principal nigo chikote abuna mangana ose adequate bese njira ikasi skuru ende banyara bakurania ye skuru ya oyino romagano oiro borito asega seti ya te standard buno mwanchu muriro nyero chega bwase skini ya ubuna muri buno muri kibuga seti achorete libaga eriko likabuna ngakya baiboli banyare bagotwara emechando emenene igoro kia bana baba kwirina gochi ase chiskuru boigumuri kiwega city ya testandard nanyarite kulika igorabu igoro ngaki umurai bwense Uhuru Kenyatta amo nomokonyi oye Dr. William Ruto ababwatani baba bajakire kurudera na barabu chinsa ze chintindi kero bajakire segi yo kurudera na mangana kero onyore na litko lya chuma mosi litko lya chuma pili umurai bwense nanyarite ka komocho makonyo ye William Ruto na Ruto akanyaraga kumuiraniria igobono ababwatani baba babere nigobono bajakire kurudera na chinsa ze chintindi asensemeli ya obomo obwa umurai bwense bokorawa na David Murate oyore vice chair bweke kyama gyachubiri nenseme yende ya Ruto gekorawa n'umugabana onandi karobiri tukuriga nande bakwane tamangana amanene amatindi karo chinkwane jigendete kwene kiwa gose amangana yeliberera ye chingwana kati umurai bwense amono mokonyoye agendete kwene kiwa sinse yeito ya Kenya boigo asigate de standard ni moregerede na kia banta bange buriba uchukuriye birogo biborai abanya debagwe sokya asense meri uchukuriye birogo bene batabwatie kiama asebo ikaboniga kiombe kerigyo koliki political parties bugyo koliki byama bukolikira bari uchukuriye birogo ya ene kirina ko ikabono yalikire ababwatani gusabara bari uchukuriye birogo barabwe kabanyene ose independent bono ko ikaboniga ni go bekire kire busano na ibere chimi ibere gina bali kigwe nandenge abantu mbandate kugendoro inde kwelikia anene bali babwetwe asobo chori oboke bwe byama bono nigo bali girina nigo bachikoriye birogo barabo kabanyene batabwati ekiama aina aramurikira sega seti ya te standard asibechintanga kabisa ntochikoigora gochime karon korigererie gaseti ya the Daily Nation umwanjo umurigeria nigo korigerina bono
chipetition nje cyanyale ko be kwa isano nemo jijirigeti gotanga umurayi w'ikiama ODM Raila Amolo Odinga amo numurayi w'ikiama kya UDA oyuro mukonyi b'umurayi w'ense Dr. William Ruto gotayika setebe korengana n'umuri kw'gaseti nabari getena ebinambire byabekirwe gose chipetition isano nemo ejijerengete gotanga umurayi w'ikiama ye ODM Raila Amolo Odinga amo numurayi w'ikiama kya UDA kya UDA Ruto Dr. William Ruto eriko batanga gotayika ase etebe ase gaseti yo neri getebuna petition yentangani neri go kiremu gose gotebekana na Ruto nababu ikaina bagwasiri nande nababu ikaina bagwasiri nande go nabatakira ali saini ama gochikoligi ekerogo kyo burayi bwense ya Kenya bayigo mpali gete ase akabere ni batete na William Ruto niga ekero bachore tu n'umurayi bwense Uhuru Kenyatta nigo babwate joint ticket igo bono nande tari deje bukobori kerogo ekerero sabirnere myaka 10 igo ikabono iyo murayi bwense akolire go ikaboni agochigokora boigo engerge go krem una nande petition nebekire igoro yamangana a bottom up bottom up yo murayi mokonyi bo murayi bwense agotumia slogan yeli gose ekebwagiso kyaye nigegotebekana buna egente kenkiare ngikiaye nigo bage kompetikoru ase igete boigo asensemo inesemo ya omokonyi bo murayi bwense Dr. William Ruto asensemo yo murayi bw'ikiama kya ODM Raila Amolo Odinga muri kw'gaseti nari getena kuro code niga kwagi muna Raila nigo ale public servant niga ro mokoreri bwe serikali ase uburayi wa Uhuru Kenyatta karbaso ete handshake korangana ne kuro code niga ate abuna Raila niga ro mokoreri meremo bwe serikali boigo ase petition inde ya kabire niga ate abuna Raila na koretama mojo yo kwe bekire gutwa koba people's president gose koba murayi bwa bantu ekero etiane tiere bene ase getikia Hurubag emiaka yetire menge bono nabadana ene tianedi ekero bagaje bar ko munubwe Kenya mero na treason na korete di motoria treason ine rere namba ibere boigo ni bateana ni babukire mbuna chibese njigo cha Raila ni gare beneficiary chibese digo baro ketedi ko rwa sense meli yeke kanja ye serikali ayuna amurikeire sigasedi ya testanali ekero bono ebi na chibedition isano ne mocha bekirwe chigo chitakere chiko tanga usira tanga ababere kurwanira ekerogo ibirogo ekerogo kyo president asense ya ito ya Kenya boigo azidi ya the nation ase benjentanga nemore kiretine kya abaisilamu banyarite bago chengera litukuri ababu litukuri goro keronandi litukuri lero eolde keroba chengera litukuri liagoro edi ul fitr keroba chengera sense to ya Kenya na gote abuna abarayi bari bekiranite asomuro beriyo yugo se abarayi b'abaisilamu ni gabona babu retie aba Kenya keroto kwenda sobo choryo bonne tonyare toko genda sinjira yomurembe amungana yu aira sebeji oborita sebeji ya kabere egasedi beji ya gatatu ne ya kabere asedi ya the Daily Nation asebono imam imam chiri cyaba Islam banya usabara baba Islam banya te bakobone kerbare oserekea litukeri iria Idul Fitr batete buna weekends ya Kenya tora lyo marembe nekroto kwenda sichikura cyumwako yo igatonyale toko twara ogosemeria osomare mbanya gukorariwa nabarayi ao ime yense yaito ya Kenya ngani elia irubolito asikase ya the Day Nation elia rekoboli inaki goseji petition jiji abekiru kitakere gotanga umurayi bw'ikiama gyo ODM na Raila umurayi bw'ikiama gyo ODM Raila Amolo Odinga amano umurayi bw'ikiama gya UDA oyibo igoro mu konyi bw'umurayi bwense ngakibanya barachi gutangwa gota esabari yabo yo kugenda State House nigerikire ase bechi ya kane egaseti ne ya testanari egaseti ne ya the Day Nation umwanchu muriria ikotaka somera umugano yumanyena ingendo kie kumuriki bwaseti yagote abakera chigotangaba kwenekya buna mbali goika setebe ebine bibekire 6 cases ni gobono bire ase high court ebiyo bitakere kurigereriwa igoro ya bikomochia omokonyi b'umurayi bwense amo n'umurayi bw'ikiama gyo ODM Raila Amolo Odinga igo mugano yo nigo ko yasoma se beji ya kane egaseti ne ya the Day Nation boigo ekaronda sigaseti ntikate ko basigaseti ya the Day Nation ase beji ya gatano ngabona umurayi w'ikiama gya ODM Raila Amolo Odinga anyarire kago chenjia
kago jinjin kwana yaye anekra kwana ta sijin semo chiritia na nyuki ritko ligoro ekra tebetebuna mpachikurgiria ekra bara somo bwa simiu ra moja iribachikurina ngakibaho chokora soning osinga kibaho chokora omonto yomo okurwanire kero asichirijon gosasi constituency elina libara mbanyara ko alibaga omurwanire obo wange kabisa omurai bwikyama kya UDA gosaso oliora somo bwa Kenya Kwanza Dr. William Ruto kurengana na Raila nigatetabuna majikurigire na kwena kemuna nkokora wal soningo sinko chora baro monto yomo for instance kose buno mubekano osene county ya Kisii kujibarwa chora oyo kuri kero kyo bugabana bakore soning asobo mo bwa simiura moja irine banyara bakobu no mu pinsani obogose oyo kuba oyo re angemano ko amererani nere oyo asobo mo bwa Kenya Kwanza Dr. William Ruto igomugano ino chiko yasoma asiga seti ya The Nation epage ya gatano ekaromura yoyo anyandete kuyakera ikoko asensa meli ya Central Litkuregoro ekararinga se county eli ya Kirinyaga Orengana barai aringa county ya Kirinyaga amone county ya Laikipia nara nero nyartka kwa na gose oyo korai campaign ya omurai bwikya magyo Raila Odinga yore munyakero bubu ya body eli ndiritu murithi ndiretu murithi oyore omugabana bwe county eli ya Laikipia na tebetebuna mba ndete kubike meroberi ya bene likwena kuna Raila gucyari ko bwa chikura cyo mwaka oyo iga kitariki kyanda omutyenyi ogatano na gatatu Raila na kwanetebuna ntwangeti onde anene karat kwandete na ntwangeti onde niko twende kubeke meroberi ya bene kwena kibuna asimio ngujere konyore biroge binge ekarato kogenda sobo choryo bonne bwo mwaka oyoiga ndocha sika state yo Kisii Nyamira Mombasa Gwachia na chianyari chiko chorwa kuna chirichire possible asemontoka tena achirija chiko koruro soning elikwena kibuna bali bantu ngo sokubale inde kobwa obomo bwa Kenya Kwanza ige county ya Kisii, county ya Nyamira, county ya Mombasa ne county ya Wachia amone county ya Garissa na chio chianyarde chikurugiri monomna soning na vera nyarke gokorwa ase ensemo eyo karonte gardena da sekasidi ya The Nation inde majo so sekasidi ya The Standard ya kego niko bono abantu bari bakomoko boko murai mukonyi bumurai wense Dr. William Ruto barekanire kumusuma Kalonzo Musyoka anene aswaswa mu Kenya Kwanza Caroline Kurigoro banyarite bakobasi county eli ya Machakos anene keroba igedete ase amatanga yoko mwenia omwana obwe chairman munyakero bwe kyama kya UDA Johnston Mutama keroba igetorro niko baro rekanite bakomojo mu bwa simiura umoja karabate tabuna asimiura umoja mbaramo ni mbamusigiti Kalonzo asibarte baro chibago tebakana bakora wana ki Murkomen Kipchumba Murkomen bakora wana baraiya banka se enseme yo bari bikana tasa matanga yo niko bate tena Kalonzo yaro kanina taskiri bagatena aisego cha somo bwa Kenya Kwanza nabo akonyora libaga gose abuno abwendete koba ororo oyo kana tena samatanga yo ntorjino mugavana we county ya Makueni kifuta kibwana nero kwane takatabu na barabu batebi baraba ase elsavu ase penjili yo korero disabu erinde baraga nyango gochoru ko running metio mu bwa simio ra umoja kero kiombekeli yose panel ya choru ya bantu batanu nabebere yego chikwenekya ningo chikoba running mate gochikokonya umurai bwe kyama KODM Raila Amolo Odinga ngomba no yote kozoma na kia bantu bali ba Kenya Kwanza kusabara ba Kenya Kwanza bakari komusuma Kalonzo Musyoka boy kontoro je mutama akate ne teri tukurigoro na ndo muri kena na ligete gaseti agateba buna Kalonzo na korero bobe anene kero kumurera umurayo gatatu bwense ya Kenya Emilio Mike Baki ekarata eturi baga amurere buna oyo beto mokonyi bonyagosira Emilio Mike Baki gomugano yo nabako yasoma ACBC ya asigatano nomo gaseti ine ya The Nation boygo ntoroja sebeje yeyo omo
kieni MP kanini kega nigobona nyarega koboria umurai bwense usomokonyi bumurai bwense deputy president mukonyi bumurai bwense Dr. William Ruto anyare kagwetigi mirimo asebona motebi na bakoli sign kanini kega na bamubona na bono tika kunya kora murai bwense no bwateri baga ori sign otige emirimo elinde umurai bwense libaga linene nigobona atebiruna niga mamochirie Ruto niga beire omonto yani ogweyonjore kara okwana agaiga na ndochi okwana agaiga niga yakwaneta elit kurigoro ase enkayaye ekero araite chi Ngalkona na chief scholarship ocha sabana emerongo 25 abagi chikosoma high school bali baguchikwanda se high school oyun kanini kega nero nyarega komotebi omokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto anyare kako lisaini emirimo na ndatike komochie posi yaye botambe manchumuriya igwandira kuriri umuroberi oyo bu Ensakia kero tukumurikira magaseti yeri tukurira rero karombate gaseti ya The Standard amone gaseti ya The Daily Nation bono nganjere nandi nkoirani ase gaseti ya The Standard ekaronko ika ase bechi ya gatatu karongo ika ase bechi ya gatatu nige murekirete iguru yo musajo yo mubwe myaka 25 nomo onyardega kobe kubyara kerego tebekana una niga muitete omurugioye mbugwa oyubwate myaka 25 nomo akorwa se chinsemo chiri kya Kiambu nigo bono niga be kribyara amaga yego tebekana buna niga itete omurugioye asenzemeli ya aro ngai ikote nigaite to murio ya siri tabari gete na fate njambi oikonye bamenyete nere korengana nomuriki gaseti na ate no musajo yo niganyara ga kogenda goikasenseme na goito muswati oyo murio ye nanda kamagwakira mu muromo agosema ko yo simibuna totaketonyorana na se county ya Nairobi tora akwana korene budget konyorana ekyagera nigeyote bakana no nigo mba konyorana bulitanga ni betanire nechingu bayitanire chingwana korengana nejisegeji bakarwandikira lituko chi nyomba musajo ni gatara kilomita 52 kilometers goika sensemeye na goito musubati oyo asobo tukibono obwacha kiwe elikwenda kya ingikiride nganeye gokorekana ase obutuki obubo korawa no mo county commander abwensemeyo ya Ndeya county neri ya Kiambu Aldo garda se bigi ya gatato ni gobono muri kuga seti amuri kerete ngaki omwana nominated go somo bungo majore David Sango kanyare de kwerusi obomoyo litkuri goro ekero atumiete ebunduki ya tatu mwabo korengana no county criminal investigation officer mwenda entaiba ni gatebiruna egekoro kiri ya korekanete chinsa kianda chamargoba aburitkuri goro asemeri ya wasunyiro korengana gaso mwana oyo bwe myaka 15 oyi orenga sekirasi ye 10 na mo kikirasi form 3 anyaritiga kwerusi obomoyo korengana no botukibwa ribwa ngose initial report ni yote abuna omwana okonyora bateba ni na ise gose somo tebrina go ikaira na skuru korende konyora mwana oyo tarata kakwira na ase skuru endukiride liorocheke korende kroisa kana kogenda sare kwenda campaign mna siasa gendrede agaja kwa kuru report buna omwana otokire ga kwete nyomba ni yote bakano omwana ni gasoete ase rumu ya isa korara na kurusi ebunduki na ku erasa igo mubero ni goire tu ase mojeri karobono botukibo ende takwene kiwa ende boene kikabisa ningi kiride omwana oyo akerusi obomoyo yini go konyora se bechi ya gatatu gaseti ne ya The Standard ase beje yeyo nigobono abantu baendete konyora sara gose korwase county eri ya Naivasha ase hotel yamo nigobono abali bacheta senseme yubanyorta sare nene ekarochigari cyabo ikibabigete isiko cyanyati chikogwerwa nemete ase enseme yesobono abantu enseme baendete konyora asare nene baendete korera sare nene ekarochigari cyabo cyasaretiwe
karango kasebeji yakane umwanjumuri ni gotukumurekera amangana ali bono igoro yechingwana gosa amangana ali yechimeme aenda de chinsa chitinde kwenda kiwakati yumurai bwenze amono mokonyo ya Dr. William Ruto astrology David Murate oyore mo faiz je gosa munyakero mokonyi umunyakero bubike ombekeri kiama kia chubiri anyarega kumomoji Ruto nagotea Ruto nagochi ngwa isaine kwa mokonyi bumurai bwenze oyi namangana alikira saga sete agotea ayengwa isaine kwa mokonyi bumurai bwenze no mwaka ujiri 2013 korengana Murate ni agotea buna umonto oisaine koba omokonyi bumurai bwenze urukenyata ni garenge Eugene Wamarwa korinde karo ebintu byagite bigachange yake bakarorera William korengana muri gwese dina baligete ose Murate na batete na bakarorera William na ensali ebintu biri byategete umwaka ujirubere isano nebere umwaka ujirubi isano eseto kisegi cyategete kwatika no bachori bwa koredwe ono bakarana abantati gabachamo korwa sensemigisa kukeba karenjin erikorosi serikali igobono Murate niga mutebiri Ruto na ngwa isaine kolende nigo gwakorera tu fefa ose nigo gwakorera tu ugwanjireri koba omokonyi bumurai bwenze igo omotebiri na uti kunyago korera umurai bwenze echeje ikaronande bono turoche na asemeli abandi bali barasensemo ya Kenya kwanza nigo babudia barai ba murai bwenze na barai bali bakomo Ruto banyara bakomorusi Ruto ense banyara bakomubeka Ruto ensemo korengana ne serikali iri etaraikirani asense yaito ya Kenya igosiko somera mangana ayo inanga kichinkwana jigendete kwene kiwa gati ose chinsa chindindi jigendete kwene kiwa gati yumurai bwenze amo no mokonyi oye asebono chi meme chigose chinsa sejio cyachire go ikasa babwatani babo igoko yasoma sebeji ya kane gasedi ne ya The Standard wega sebeji The Standard ni muri kirete nganeli na kibono Raila nyalika wadabuna soning nejiko korwa ase chinsemo ao erikwena kibuna wabumboli bwa simiu ra umoja wa Kenya ngo chiburi kubwa ase ensi to ya Kenya sobo chori bodosyo ngo konyora abantu abange anene abarai abange ase ensi ase krato kwa sobo chori obonene ekra endrete etaro ya sensemeli ya Mount Kenya nigobona tebeduna soning na bego chikokonya ababwatani go sebali bakoli ebirogo kubwa na kwa umaarufu gosekuralia kwa obonyamasi ekiama kia obomo bwa simiu ra umoja yoni ya kwa ndaya litukurigoro ekararinga se county eri o se county ekaranga se semeri na nyuki ekaranyorende na delegates sababu atani ben semeri ya simiu wetani chimisato ekarware ngorwa sobomo ekiama giakanu chubiri na Kenya amona nag odinga ni gate tena bono ngaba chikobeke merobelio na kwena kibuna nkokora bara mangana soning eri koirera ngakiba chikosuka gochibosi mwanjumurira teduika sensemende ye studio ndeto kwirana nso asentunde ya kabere watebina rali ya morekera sama gaseti ya kanobade gaseti ya The Nation ama ne gaseti ya The Standard igo tuska Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chita mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed.
Ogo kwa kwaraliwe gwa David Areba omwoma oyosire tyobogima bwaye kitariki 25 nemo kyomutinyukane omwaka oyo gwikiri 2022 n'omugaka o paisibika kwambuka kegoya nise Mary Grace Madam Abigail korwa Nyaura Primary School, Gladys korwa Nyambera Primary School, Kennedy korwa Banana Primary School, Pamela korwa Irondi Secondary School, Nyegosira Ombati, Enoch, Veronica Magati, Omari korwa Kisumu, Ruth na Nyakweba korwa Molo, Momro Mwabo Moracha, Meraba Machini, Nyagosira Kerubo, Mora, Nyaunde, Gesare, Paris, Nabande, Nsokoroya, Mogaka, Laban korwa USA, Karo, Tom, Bob, Abobonsi korwa Nairobi, Isaac korwa Qatar, Wesley korwa Qatar, Ezra na Elijah, Bonsi Abuo korwa Qatar, Omaris, Charles, Nabande, Mokoyoye, Obiri korwa Kitale, Nyangaresi, Nyawanya, Nyagosira Isaac, Nyagosira Ensakia, Kerubo, Osebe, Elizabeth korwa USA, na Masese, Isemoke, Gesandas, Nyamaunyas, Morachas, Merabas, Okemwas, Nyaribos, Sendeus, Obiris, Ezekias, Nyamaundes, Isaacs, Timu, Onguyas, n'abandi abange. Emerobiryo y'omochango n'egitariki to mutinyo gatano omwaka w'igwikiri 2022 abantu nigo bagenderete kumerana ensemo ya Molo Geticha, Molo Kamwaura, Molo Etown aboigo asenka yabo ya Ruora. Omoberoye nigura rusiwe nkendu ya Kisi Teaching and Referral Hospital nako enigwa asenka yaye kitariki 5 nemo cy'umutinyo gatano omwaka w'igwikiri 2022 asekenyoro kya Ruora ria Bigutu sublocation Masimba location Nyaribari Masaba e county ya Kisi ase bali banyolire no gwakwa kugwatekana n'ugusira kwoyo mwabo nigo twarure engora yaito. E company ya Davis and Shatliff nigo yakorentire kimashini ao shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ikigutumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugushyalira ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobonyansi chi generator chibirengo ao chi solar panels chogo charge chi battery nakoga chumuliro na boigo chiriya choko bwati ya mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia e swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache ichucho gutumika stima wose sola kurwase chibohol ngose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bago kubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakiresime ase namba inotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye. Davis and Shatliff ango yobo kori emirimo bwao asogotumeka kimashini chekerero. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Memono manju muri nande karanda to kubata Niki muro nyumba Ensakia cyukomya, itukiye katika sinkira maine igihe. karodi gisato mutenyino yo gatanu makujiru bere ne meron kiberne bere rodane to kumurekera ngarari hairo bortas magaseti memono asbari bande to kutubwat memona bari bande to kutumaje sembesino mogotana no toramo na inwe sa eneli anyora kurujinza majijabo gitako te azubu njema kwa Murizi wa Siaya Samuel Oyego Mama Nengo Davini wa Kioge William Mekenye Daniel Bosire na wana nyamage wote oinsa eneli anyora agoteana no arime yumurubira agotea bonzi batware umubaso ani rituko ligiya ne mambi engiye bono asomurubiri bwensa kimbe bono mbali bandete gutuma ensemeli ende yemitandao togoteana mbiyemone karumandete gutuma mangana inogo ikaka sestrunara kuruguna ensemeli mitandao Edwini Mukaya agotea no arime yumurubiri bwensa kya Kevin Nyagaka nera agotea no arime yumurubiri bwensa kijovre moigi agoteana pamoja kurwa keginga agotea alime yumurubelio tugwakira mbemo naso gutuma uchumbe yawe ka studio abuga Nyagaka nera otano alime yumurubeli bwensakia bono mambye karoli tukuria jumaina agoteno bokendu mbororo kolende ni gotokanyete Ensakia ebale kabisa mbyemono umwanchu murire karandira gutuma uchumbe yawe gocha studio nyana ikurituko botambe ense itarikisa to mutinyo gatano mwaka onde bwenzi nigo abariki go seple nigo ligo jadia kuna World Press Freedom Day ekaroli tuko lili abarali ensengima bago chabachingira lituko lyabo na baroba ko bolina freedom yabo go sembo bosibole bwabo bwasoire ihondo chukulireli litukeli ekerotoro gaseti ne murekirete litukeli tomanyenga ki abariki bamangana gesabaga chagete byombe byabo ndiri tukeli abigete ensema ngo ikatorabo konete anda kwira nigo ikasama gaseti karombate gaseti ya The Nation ni gaseti ya The Standard ase bechi ya gatano me gaseti ni ya The Standard ni gobono abaisilamu banyarte bako sherekea lituko lyabo lya Idi abu igoro asebono banyarte bako boli abakenya kuyaligania asenjera endonge nago etanga ko sise igiuja sise igicyanya kikoret kuru asobo choli obone bumwako yiga bakoragwa no mugavana bwe county ya Mombasa Hassan Haljo ni gobona nyarte kako boli abaisilamu bonsi kuetanga kuru siasa yubo kabira ose siasa era nyare koreta okubagekana karate tabuna tigatubwatane amabuna abakenya abaisilamu babwatane n'abantu bonzi rikwena kibnangosuka bale gochi bosio boigo ni go banyarite bakomobori murayi bwenze Uhuru Kenyatta amo no mokonyo ye Dr. William Ruto kori konsairi gose kubwatana gokora handshake eri koralia omorembe asense yaito ya Kenya aba bwatani abuni go babwat ni go basangete ndagira litukuri goro ase county ya Mombasa county ya Kisumu county ya Nairobi county ya Kakamega county Jonsi asense yaito ya Kenya kero bachingirite litukelio liomotienyi uramatani abu n'abaisilamu baito litukuri goro na rero nyurina ne lituko ose nigere day peji ya gatano gatote gaseti ni ya The Standard ni gobono umuganuri boiro burdori abayibuli bandete kwe murungania agose bajandete iguru yebintu bibya mentire bya skuru kera abayibuli bateruna ebintu biribe bana aborokiwa bakwera se skuru ni go bya mentire amagori na uchumi ya Kenya ni gegendete gusarika mono ngira Bible bate tabuna school fees ni gegende the come ose apart from school fees ni go bona Bible bate bruna ni go bagwakana ebinte binge kero bakora se school ebitabu ebinto biri abana bakora registration ali amangana sports equipment ebinto bichiko soli amo ne binte binge ebono bate bruna kolengana no uchumi ekero yasarige ni go bono bia kongire kabisa nande baode abuna korengana ani miakende ni gabana bagachire school January ya lingumna December ngimo mubuli na keba na ngwe bangarenge kolende bono nigo bawoja yabere mutinyo gatano yaba bibiri bate abuna nigo yaba korekaniri mono asebano babure serikali ngake serikali etare bwe sonani elinde bakonye no musigo yabagendete kwitera ase ense yeito ya Kenya abuna abayiboli ekeroto kwirana asigasedi ya The Standard ase dia The Nation ase bechi ya gatano gatatu umwanchu muriri nigobone serikali gwetere wisara y'uburendi bwaime yekurawa no mugwasiri Dr. Fred Matiang'i lituguri garabanyarte bakobeke curfew ase nsemeri ya Marsabit kubwatikana no bosagani bolibogendete kwena kiwo ase enseme yubono serikali nigo yabigete curfew gosogo tasoka isiko gojakira chinsa 12 chamarwaba oika chinsa 12 chamambia
kera rituko igobono muwasiri nigatete buna nigobabikire mirobiri yabene kwena kibuna amangana security ngwirana dale sensemeyo ekero banyerogete igorona rechesha amani marshabet abu egina kiba tebete osena babairete dingane ligoro ani gagoja maiga ya abantu gosaganwa sensemeyo bakaba chibu mbanyate bagosagano nagoitwa ensemeyo igobono muwasiri bubole ndibo imani gatebuna nigoba irire bikozi byabanyanyimbo sensemeyo kwena kimna obolendi nkoiranirira bole ensemeyo asebana atebete buna obolendi obo osabanyanyimbo bayiriru sensemeyo nigo baligeretie kubwata ebibago ensemeyo tali bantu bande kurende bali bakora obusagani ensemeyo kurade kwesomero mugano oyo igoroye kafi yugo sogotasoka sikukwa begetwa sensemeyo igoranyore beji ya gatano gatoto gasedi ne ya The Nation mwigase beji yo omuriki gasedi na murekerete igoro yenchogwe yamo yanyarde kego kwa asensemeli ya Samburu kolengana nere niga omuriki gasedi niga tete gwende yimanyekanira mata Washington nigo chengeru mono asensemeli ya Samburu ekero egotebekana muna enchogwe yo nigo yarenge ya Yesko asensemeyo kolengana omuriki gasedi na tete bune enchogwe yo kwa neyo yarengo bogotu ne esali umurakera kwa sensemeyi ya Samburu go bali banchete mangana yeminyama nabo gwesomera omugano ya sepechi ya gatano gatatu gasedi ne ya gasedi ne ya The Daily Nation omugano oli bwo mwana osanko kyonyarteka kwerasa na gwita nigo iroborito asigasedi ya The Daily Nation epechi ya 10 gota gwesomera omugano yo omanyengaki omwana wo mochumba mochole David Sango kyonyarteka kwerasa nabo konyora sepechi ya 10 gasedi ne ya The Daily Nation boigo asigazeti iyo The Daily Nation page ya 13 nigo muri kibuga seti na muri kerete gosena kwanete mangana matakarwa oyoro murayiwe kyama kyana Kenya nando yorigererina na barayi wo running mate gosobo konyi bwensemeri ya simio ra umoja niga tete buna gosiniga momochiri Ruto asate Ruto nigo aromo kurumi na ande niga endete kuri chibese je serikali atari gukora mende yonsi oyo matakarwa onyareka komotebi Ruto na tigali saini ekiagara niga kuria bese atari gukorera bakenya emirimo ende yonsi gumugano oyo naboko soma ngakimatakarwa nera nyareka komomojia umukonyi w'umurayi bwense Dr. William Ruto inanigare omukrumi kona bogwe somera sebeji ya 13 asedi ne ya Standard boygo asebeji yeyo nigo bono ya rekande bunike minane gatindi ni okiana kiwe ase county ya Baringo ekero bono ingo enkero liberali tindi goseke minane kyaje kwene kiwa gati yomokonyi bumurayi bwense Dr. William Ruto amo no mo senator bwe county ya Baringo yinando ro murayi bwe kyama gyakanu Gideon Moi una ningota kere ko control ose ningota kere ko ira obonyama libaga ase ensemo eyo ya Baringo onyero buna Baringo nigera sensemeli ya ase ensemeli ya Rift Valley omwanchu muri narayo ale asegasedi ya The Daily Nation boigo asegasedi ya The Standard ntoroje buna asebeje 10 omo bono ntoroje buna ngaki umurai wikema kya waibanya anyadeka agandete goitira mangana makong anene ekraba bwatani ba yebate bari batanyura libaga ekerochi ensemeri ba bande ticket ba gosereri buna ngonganya bari kurwa sikya mekyo kwenda ase ensemende anekraba chikoliye birogo gwetira asensemeri ya Independent manjumuriria na babano ko kwali bagana wenda nyorere copy yao with The Standard was The Daily Nation inde bwe somere asobogale ekerongo chikwebanga na ningoretera mangana amaya sinjira yo gwenge bono mambe kurende tianda gotena litukulia lero na gotebina igorire lituko lia World Press Freedom Day yani lituko abariki bamangana asense ya Kenya osense ngima bago chengera lituko liabo erikorigereri inaki ba kodemeremo nande naki bagenderete ko eneki ngakibanderete gusuka gochibosio aya nigo ala sebeji ogonganjire gaseti ya The Standard page ya 15
kero abariki bagochengera rituko ria World Press Freedom Day rituko ria rero rituko ri nigo ria begetu ensemo omwaka bwerwe ya mochimikianda 1993 na riria begetu ensemo koinyora abariki bamangana asense engima kubrengana kuru mwaka oyo nigo bono abariki eribwe ya mo 1519 banyade bago kwa anekere gotebokana nigo baitirwe igo muri kwaseti na rigete amangana amange igoro yabarigi korate gwesomera nigo gwesomera asebeji ya 15 ebeji 15 asedine ya standard ekera barigi ritkurero bago chengera ase county ya Kisii county ya Nyamira gosesi county ya Nyamira ni county ya Kisii niga bariki babwataine wasibabwatanire nigo barachi chengera ritukeri gona koranga ki atuaki ya asuki ubusi erikurenda obogima bwe journalist ase county ya Kisii baigo muri kinali getebuna ngaki oburoiri bwa COVID-19 bwanyarete bo affect sector ye media yirire na abande bale babutetu emeremo abande bale babutetu emeremo ange abariki ose journalist 300 nigo ba egasi yabo yatenenede ekaro chije diuchinde chia segetu ko bwatakana no burwaire bwa COVID-19 ase beje yeyo nigo bono editors ose bali ba ku edit story ose emerobelio ya amangana Yobralia na brobanya leba oteabuna mbachi kwene kebune ka tokwenda chikura mbachi kwene kebuna gosemba chikwegeri abariki bamangana kwene kebuna mbali ko report gosemba likorali amangana yobolimo bachikorali amangana yekene ayina ararenga sama gaseti yiri tukuria rero pona nyorere ko biyawe nebwe somere agaseti ya The Nation agaseti ya The Standard agaseti The Star oseri bwanjite umwanchumuriria tena ndenda sense miri ndi studio ingoirana nigo nkokoletera amangana maya asenjera yobwengi. Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe omwaka bwekiri bwibere nemero ngibere nebere no mwaka siasa nabana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora ribaga ryo kuboria na kunenkia ekerenka cyo gukwana igo. It can tell you how far the gotwara ji candidate zinguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchwa so nominations bono umurubiri ubwekyo nigo gucho kori bagariya ryo kuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okolire rasikaye engiya goseni. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kera ritukoria Jumatano na Jumamosi gochakira chinsi sato nenu suchabo tuko asogo chekomerana na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi byengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkogo gusi na kenyengima tena hoteli ekero musani afrangi kanyo kwani ekero mwanda bugata bageni bwoye agote binganjo bimbugata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gutyo okubono tiritarindi umurobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanyikirenga asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye
nigo bobisete amange aigia tanya gotebyo ndi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo tobasembirinya saere ari mutundito kuri cyambere yategere naye goru ari entebana ndwari turi kwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on kiro monto asense yigatomenyete oyaiteire asenchera yemo guseyende akige kogera asumuruberio ona yaiteire nigo tugutarira abaminto bali beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munenu su yamaragoba na boigo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komunisano chiamogaso aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya niga seti kare ko soma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya yengo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wono digeri wona bintu akai nondo chomurubiri kabisa wichinjaro na papa antivirus bintu nobira Ndizi TV news ke jago na so Facebook ya bango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayena gwatebie ke naye omwanjo ndigeti kurwabo kana to gonsoja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa antivera chikoleto chingero amona mangana mange igano bwanzubure bwo mugusi Ndizi TV akiro meto bwanzuborobi ai taki wata bati Ndizi TV news aya so Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nandene jingijindo mwajumbungo kwera wikasemesa yamangana mayande na somoro rwensa kiringo mayina ya korakante ko litkurego go ikaboni no kubori kwanene karansu ikende nkwerere ayo amo na manginyiro na nabokana gutubata sensemeri mitandao Facebook tonyara Ndizi TV news bega sensemeri ya YouTube na bokotonyara Ndizi TV news na bokoto tweet @Ndizi TV news kerengel kyao getome kwetera sinamba yira skin yawe karanza ende nkwera yon amo na mangiri tariane Brighton Makori Amate mokoro iranya ime yage suma saba sauti ni gobono bagendere ko yahitera maega yo gotainia oyo mwabonya gosira asemia ketano nomo go ikaboniga kubwatikana neri roche iguru yekiginga kiabo ase ensemeyo ekero monto yo mesogite na gotebuna ekiginge ki ne kiaye ekirire buna amate yibono egendere ko yahitera na tareta ensemeyo na kukwariganiria oroboti rokobotia katika safari yetu twatembea na wewe amate eyemo koru asensemo ya iranya eye gotoka
ase wodi ya Gisusu ebunge ni ya Nyaribari Masaba nigo bono bari no mochando omonene maega yogotaeni nyagosira omwabo ase miaka 5 nomo goikabono kubatekana no monto yo moibwe sogatira badabuna endemereyo nigo yarenge yabo teseka. Sasa ni mtu akikufa kwetu, mimi siendi pahali popote, nalilia hapa na kuna mtu anayekusaidia hata chochote. Nakaa tu inaendelea kuhangaika tu. Watoto wangu wanakuja hapa wananiulizia, mama tunakula nini? Hakuna kitu ya kukula watoto wangu, na mimi nikaambiwa mimi siendi samba hata kidogo agwesirima. Kulingana barabu nigo basinyirwe komoenia Joseph Olivo oyo obwate emyaka 90 anene keranya tekausira no monto yo mogweso kebuna nero monyene endemeno eyo eibano yairire buna nigo liberera linene no kunsanana kwenda kwena kiwa gati yekeginga ekyo kyanya gosira wachi siku gani ndio tunasika papa mama, na tena hakuna mtu anayoyota anakuja kusaidia sisi hapa. Tukashangaa hivyo, mimi naendelea kulia na watoto wangu, kama ni akiendelea kulia watoto wangu wakai. Dagirazi Olivo no mumura onyagosira sebono agoteyabuna goyo cheta sekoti na wadabune endemereyo ne yaye nigo aireire omobere oise koba asemocheri goikaboniga asebono baendelea kuyetera amanene. Msichana akaanza kusema eti walichelewa kuandikiana, mapatano yenye tuko nayo ni ya 1999 ya 1999 sasa naye hiyo mapatano ya 1999 ni ya ng'ombe na mbuzi. Boigo nigo atebiruna nigo bachire goika se koti kolende mbaranyora wene bwabo goika boniga. Ambaye ni plaintiff yeye alikuwa na wasaidi zaidi ya 10. Sasa tukashindwa au wasaidi zaidi ya 10. Wewe unaweza kuacha na wasaidi na baba yangu awe yeye ndiye muuza na tena ndiye msaidi. Sasa vile tuko hivi tumeteseka, tumeteswa mpaka tumeshindwa tufanye nini. Mama yangu alikuwa mama supafu mwenye nguvu, lakini saa hii ukimwangalia ni mama ambaye ni wa miaka karibu 100. Oyo koriye kirugo kyo boseneta ase county ya Kisii Samuel Okimwa nigobona nyaleka kubure serikali gweswana na kokonya eyambateye anene yanyarike gotwara omochando manene ekerobaganeti komoenia oyo mwabo na kwiraniriwa endemero yabo. Mimi nikiangalia hii familia imeteseka sana. Even hata kupitia kesi kama hii sasa nimeona hii kesi imeleta ufukara, imeleta umaskini. Mama nawaza watoto hawaendi shule. Mimi kwa maoni yangu nikiangalia ni mahakama itafanya kazi yake ile ambayo inafaa kufanya. Our courts must be competent. Lazima muwe na timelines. Unapofanya kesi ama umeletewa kesi, lazima ujue hii kesi lazima iwe ya haraka kwa sababu mtu ako mochari. Safari yetu twatembea na wewe. Gulipota ya Igataseni Ndizi TV iretariane Brighton Makori. Omogaka Peter Mengo kurwe kenyorogia keore bonyagatani nigare no mogoko munene keromo samario muya nyaretka gwesoki na kugenda gwikasare irikomoa enyange gosegwirichea mugako nigabeire kabwato borema asemia kemenge goikabono na ndekonya tabwate wiriche yikurende musamario muya nigegeta senseme yona komoa ewiriche yibono irachikomokonya ase orogendo rwaye uno muri kwito Vincent Nyanja aigeta senseme yona gutwarira ni roboti rokuwatia. Omugaka Peter Mengo kurwase kenyorogia keore bonyagatani egwodi ya Nyakoe imeje county ya Kisii niga ibuletwe karebiya kolendo mwali ya Karemara atanyare gotara kuru mwaka bwoliwe ya mochi myaka 1953 1958 niga manyire gachandegete maiga yokonyuma omurugio yakaba komobereka eliyo komosokena nyanisko komusibya gati ya yandamange uyenero mugaka ndena mugako manene aso kumusukuma liba kali okumubereka nabongo musukuma gutya impara
ano sipina bongo munyara kumusuguma. Felix Mairura oyo manyekanete unamasie okorigie kerogo kyobo MC kurwa sengodi ya nyakoe ni garuro bokonyi we wheelchair go cha somugako oyo bereka gusugumwa neri gari ryemete nga promise society nkabatabye kenyoronga kero kende na batimbwa atibese inje ko ndandi kibasani ondanjangire siringi amondo siringi ibere elindo mugako yanyare ko nyare anyore wheelchair so that yanyare gusugumu tagusugumu na mawango 10 orengana no mugako yo Peter Mengo nigonera gokeire obokonyi obo ihonje no mulamafu na mondo chiga mwambingana ngambia mana sokonu ndatere gurichea oni abere byangu sugumnero aba bon speaker miaka yonsi nanya kono ndo ikire sindi bunai 1958 apudu na bakabo igo nale mulete iguru Felix Gosamasie boigo ni gaje borde serikali ye county amona bara Ensakia na kubaligereria abantu bali bale no balema anene batali kwenyara kero kende county government ngochere ya donate wheelchairs yigijiro yani ngo chikobeke appeal akinu chigwheelchair yagichero inumo go nyara wa identify kire binyoro bali bachande gete batake tobo konyi mo bakonye ono murachenga giye chikuranga piston 12 mo bazere lakini abantu baito bachande gete so kero kende ngosaba abantu nyasaye karanche imbombo gambio nyakoe nitware program yo identify families chitugutire chirichaire bali bale bine babatali kwenyara nyare ko bakonya through program erabe ya county government asebo igo eyamati yago kerege tambukerekyo gyoko mokonya omoga Kamengo elida na watu tenere tukagamba tukaroyo tukateba niko ikatoche tororenjera to kora tomokonya mwakorire gente kiya sana mwamonkonya ire ekiagaro monginoye nera onyora ngakia ko musuguma mwamurusiria somote muri konyora abwate abantu buneke abantu mbaka bagutwara mabuna we bare bagocha na mangana mono lakini batabwati yokokora ko reporter ya Ndizi TV korwa sensemo ya Bunyagatanyi imeye county ya Kisii eritirane nkuru kwa Vincent Onyancha bari bakurya biro awa kurwa sorongo rwagusi ose county ya Kisii wetera sekia magya chubiri bakora abantu yo kuri kiruki bugabana Kristo bahure nigo bono banyare bawate abuna nigo berobeire na nigo bandete gutinye kyameke na kwene kibana nguchi bari kuchikugwa asobochori obone bumwako yoiga gukwana buri twigoro bono baene kiri abamenyi be county ya Kisii buna nigo berobeire nande nigo barachikuba konya anene ko barayo mabaga yokoba abaraya se county ya Kisii uno muri kwitonde mo Steven agotwerera asubugare gati y'ababwatani be kyamagia Jubilee baikira nense meyo ya St Vincent myomo Kisii namo nabaroneri be kerogo kyobo governor Chris Obure no mokonyo ya William Mbaka oyo koliye kerogo kyobo Senator Domingo Magara no mongina Paris bititu onsaligo oyo rengete kobomo women repogato bwe county ya Kisii wetere bendera ye kyamagia Jubilee kabe ministre ye county na sehemu yake renga itano abese county abantu barora abemba itaba lakini na kwanya to machoge asinjegale konyara na waomba kwa mapenzi ya Mungu please don't lose me because I'm joining that team. I believe this is our time na the team hata kama ni mbaya ukifikiria ni mbaya I can tell you it is going to give me value, it is going to give us value, my value plus her value plus his value and his value ushindi upo hapa. Asomo yego yobwata bamenyi bensemo yabo machoge chache nabo machoge borabu siasa yensemo yagucha nigo yabeta inse asaba kwani abange bateva ebiro bya ikire bensemo yagucha ko inyoru na gochorwa sekero kyobo governor abantu bakizi sempre myaka ngomi pagambe pakole emyaka ya erire nano mutotire ogutotemia tuagetipura sendro oyuri mangi sobe mata bagetusense Tuwa mleta tuwa mwi aka ngabona chondo ya Nyasankonya tuwe baba machoge ochondo mwana ito abana machoge sema la via baba batiaba ochondo mwana ito kome bakoroga aquí no umene tulicho kora bikone
Ige toko neta nubu tinilio biya. Serikali turafomu. Unanateba serikali irajali amaslahi y'abantu be county ya Kisii. Andonsi sameye. Abarwaniriri ba Jubilee bakurigiye birogo bie county nigo beyakire kuko yo kwegerera amagendero ime ya Kisii bagotume ko bumanyine kisemi kinyinga yabwate gwetere birogo no bokoreri batwarire ime serikali ya Kisii kinga kicia maega emerongo kianda na 5 na arama tukategere go ikaso bochorio bonene asebono erombeye kiamagia Jubilee kyairire ira yogo yakire koko chinsemo chionsi chia Kisii koika kobugo bochorio buo koripote legetaseni kia Ndizi TV elietariane Ndemo Steven. Professor Ruben Marwanga uyukuriye kiro kyubo gavana se county Nyamira gwetera se kiama gya kanu ikoritukura aumeranete n'ababwatani be kiame kyo anene karanyarite gakwerera narari alengito gyokora se county ya Nyamira muri kwito cyo mangi nekanete asumu sangano yo na gutwarganira roboti rokubwatia Oyo korigie kergo kyobo gavana bwa Nyamira gwetera kiama gya kanu Professor Ruben Marwanga na umirana n'abali bakorigie birogo ao ime county ya Nyamira. Iga tole ase kanu office litukolia lero tole na kanu aspirants kuru Nyamira county. Naralia Professor Akama Onyari buno yora chikoba omokonyoye asobotolyo bonene bwo mwakoyo. Thank you governor. I'm Marieta and Professor Jared Akamonyari. I come from Kitutu Masawa. I'm his running mate to the Chabakas pamoja. Professor Nateba na chiko kinia ebirengo bya chisemi ime county ya Nyamira ase arachikorwa ebese nyinge gosira chisemi. Mwana ondo Nyamira ta kobera siko ekobe chikumu ye county kosomia bana ba Nyamira. Ketwa etirie aktika birejo tomene kobeka 500 million shillings as a budget to somia bana ba narwa eira gochego siria obokurumi nagokinia ebirengo byobochenu faida gani korworo nani ko show unity ya county njengo ja gosora ki minister ne chief officer korwe kere ward we ketwaro muntu ayo muri in my cabinet mna igobo no ji ward cha boge tutu for example chigo twara ki minister isato ne chief officer irenga isatu oyo koriye kergo kyobongi na gwetera kanu Dr. Nancy Onsongo nateba na chikwegerera abanyaroka igotorigeti ku empower abangina abana youth abasai no mwana muiseke aligererigwe nga nero nyorira masomo egere bache kwekonya chinga kicyabusyo lakini abantu banyamira ngo basaba omorembe kero tokobori chikulechi titora amana tutwara omorembe nande twanchane kuyamono Alexander Moseti oyo koriye kero kyobwe msie bwa Nyansyongo nateba na chikorwanerera abasae na koleta magenderero ase ewodi eyo toitie bill kibasiki ko bakanwali ase youth ministry of youth and gender kibe kitengwe abamura baye ki grant ne town yaito ya Kijauri market yaito ya Kijauri Nyarosi ere nchabu korwa samagacho akanu ime county ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Serikali gwetera egwisara y'uburendi bwa imeheye kurawa no muwasiri b'uburendi obu Dr. Fred Matiang'i nigo bono banyarire bakobeka ogutasoka isiko kwa matuke 30 ase county ya Marsabit anene ekero busagano bende kweneku asensemeka okwa na buri twigoro ekarara retio go chikuku nigo bono batebiru na yenere njira ya mwo chikokora obusagani ase enseme iboigo nigarore kurege tindiko kya sabantu bari bati kibundu kimamijaneri chikasensemeyo nakwatebera ni kibundu gecho nambari uchikwirani nigo barachiko cyurwa na kwirirwe tambugero kerichiko. We've come to this painful but necessary decision to do the following. With effect from 6 p.m. tonight, we have placed the whole of Marsabit County under curfew. For 30 days, there will be a curfew in place in Marsabit between 6 p.m. and 6 a.m. We have in the last 1 week build up, and we continue to build unprecedented security resources in Marsabit, because we must bring that county
under peace, and we must ensure that all illegal firearms and illegal arms there are surrendered to law enforcement agencies. We will stay on this operation until sanity prevails and until we stop the senseless loss of lives in that county. We have noticed, for example, a nexus between the proliferation of illegal arms in Marsabit and some activities in the neighboring Isiolo County, especially in Meriti Sub-County, in Com Division, particularly a sub-location called Com. What happens here is that there are some illegal mining activities that are going on, and these illegal mining activities seem to be funding and supporting some of the conflicts in Marsabit, and some of it, unfortunately, and I must say candidly here, we think some resources are being channeled to terrorist cells. Abunongo ikomweli wa mwana itama ya yensa abono mambia kunde nyino chikora gachinza isano ibiri jamba basunu kwanyora ya mwana mangi banaendete kwatika ime na isko ya gusimbia mano mwajimurire karochorete kuri Ndizi TV nero bwansumbusi Kennedy Gisemba akonte ino tore amo nomro berio yigo abono mambia Edwin Oiku korujinse majije mronga watani katurigeri asenjera ere endonge wetera sensa mere mitandao nara watana Hero Good Morning Brighton kutoka Kibiriji ni gato endete kutobwati asenjera endonge oyingemi korujinse majije kibiriji yabono ekarumanda da gotobwatia no ngokorera mangana maya abono mambia endra gotobwatia simirobiri ite ereposio tokwana somotumo kende tokwirana toso sense meriende iyo mogani bweri tuko karodi tukwera tukwana igoro yobachenu karto chikonyorana na Tenacious kurwa Dr. Joel Mayo kurwa sense meria Tenacious tokwanda igoro yobachenu ko tosuka kuna butambiri tariane Brighton Makori. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura y'ubunchuri bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigia tanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakomo umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye era mutundika kuri tomberi atigere nae goru ali enchibana ndwari tuli kwemanya elibona na nkubwena yani nali kogenda on kiro monto asense yiga tomenyete oyaiteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumuroberio ona yaiteire nigo togotarira abaminto bali beteire amangana ao nayaiteire Jumanne botuko enseye munini su ya maragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komunisano chia mogaso Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi